Díomh chuirde agus fáilte roimh go dtí seo ilchinéalach na hidirbhíne phobal charcaghine fé héin. Im líana gan dalt ní féidir linn seo beo a bheith goin ar státe, ach ní stop sé sin. Mar sin sig siarnis agus buin tanhas ar seo ath cur le chéile i gur haltaí úntacha agus múntóirí. Beidh trí sketche á léirú againn atá scríte an múntóir mar mar séil. An chiad ceann nach tá cáil ar an scoile bhaile sa dar sketche tá an seo cáirde. Take chun ó nuair áireach agus in líana bhí bliain eisceach dúil agus annachairí againn le COVID, ach dá cear chun siúil siar a chuirt ina pointí níos éidirme a bhain amach le COVID. Mar is éitim an chrí a dhéanamh gáirí. Cumála leis na sketchaí bheadh nuairna ceol agus áráníoch roinnt atá féin chumtha. Rinne í canabas. Is Misha John? I'm Misha Edward. I'm Placada. It's Nina Jayward! Fáilte go dtíon cart a feature no. Tá cáilearn Scuaile Malamé! Kermit Anna ar an chéad am rabór. Danny Neely Ray! Fáilte roid Danny. Cada tugan an sáú. Well, come so mar cheap mar hor, gur chans má ha gaan canal éan an strong ó. Ach capimse, gur slí mai deus chur ar mo gan gan deal as rang. Hi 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 hi. Good night, laugh to Danny. Come on. So, Mommy girl, how long is it? Oh, well, a good fish. Cad a good sub me necker. Ach ní etach mí hall má bhac an léadar tacht an necker. Bhín se anna chumach ar fad. Snéon téas óige níos. Bhín an lá na déanamh gas. Dí mé carú leis go bhaid. Déanamh chuid ní cháin. Dím na bélí dhéanamh. Dím cúbharráil tí na Christian. Dím ESB cúpa bilí ar a dhéal. Sure, Mommy. Like she's wearing her name Sierra. Sira, níor siúr gomsach chus ar bhína me le farantí. Ní chaile nechan í gáil domsa dul ar sira ar go bhfuil. Good night, laugh to Mommy girl. So on. Stand stop. Yeah, keep it even. Hello, it's Rosie Gordon. Well, tá man seo mar bhána go bhírs corona. Well, ní le léir dína riomh hiidirm. Seo me si bheith hábeh. Tá scandrúil. Tá bheith bhádí scandrúil am aon díris. Nach bhfuil? Rá! Cada bhag is más here. Uachtarán agus a corda. Uachtarán agus a corda. Uachtarán agus a corda. Tom an seo mar tom single agus tá fan arm mingle. Good night, laugh, Barry. So on. It's Mr. Cardi B. It's Mr. Cardi B. So Cardi B, kind of looking inside too. Tom and Shah, the dish on tea. Mr. Cardi B. Mr. Cardi B. She shouldn't know everything. Oh, she didn't know more there now. How can you hear the village? An cé trilh ná, Tá níos géirí ná na géirí féin mar agus an dúis ná béle blasta den cabáiste
bagún agus pródaí! Am níos golaí ná na gael iad hain, mar tá mábalt a ceist ar agart gan ceist ar agart. Catá gceist go? Well, chur ceistar. Cén táime? Well, is ceist an na chasta í sin. Sa am dinéir do chuoine átha, am lón do chuoine eile. Agus tá ceist an bhfuil ann difriúil in nach chéan áit ar dain. Ní bhíon an nám céanna ag mórán áitna. Cad a cheapan tusa? Tám sin níos gaelí ná na gaelí hain mar nar dhéanam caithfar le crispy is téitils a úsáidem. Agus bhíon an tím díoch ag an tucht ceart anas nach brisin sé an thrán bá. Tám sin níos gaelí ná na gaelíd féin, má tám an ná oscaní. Tom sin níos gaelí ná do gaelíd féin, mar lál pádraig ní gádam tles a suas. Tá múna hana féin. Tám sin níos gaelí ná na gael í féin, nuair a bhuam rás capal sásna leis an marca Jack ó Cúnéide. Is me se Cardi B le ag Héindó Trí. Agus inis, tríle dó! Cad is tríle dó? Cé hin na coppa té is fearr? Tá an té is fearr gomsa, mar mo choppa té tá 7 bunóg siúcre. An té díoch a gceart ag mami gaelach. Hail, mugad té atá a gceist. Dó, is barrís a úsátar I gó naí. 3, din tar scóla ar an téfata. Tám té is fearr gumsa mar úsádam lamb sós. Cóbham a lamb sós! Cóbham a lamb sós! Cóbham An téis fearr ná féidir de le isca portig. Té blog I cupán porcelain canova le caparí cucumber. Is me se Cardi B le iced tea. Agus a buatóir ná Mommy Gael!
Nish, Collie anyway. You're dating on the tree shopping. Tree shopping! No, you fucking shit. Tree raw. What is idea of your on my Kayla store? We're going down like here, a grown crew. Ugh. Shit, go around, go friend. On our son, go on, go our son. Is still a lump around my sauce hogan on sale. Vacant tinkler thing. Vacant suits and a real tap. Tangan you at Alan. Rip nuts, tree monair. Not very good stuff good anyway. Misha, I still said. We trumpet. Pause me like Kayla. Come and start with that. Tá trú a gomst in Dramó, Tá the climb to Mocker in Ericsson. Misha leis, life is a little co-shrew. And Olaf not Willanish. Is they goreed. Queen again a hormone and fad Ross team for the court. Nor be say Maracton to my voter. Duration bought a boss all. August be an etin her nasta cover and mass Nadine Shroda. Ach, got there Shoptana, big date night to go, like Kieran Krakolta. Owen Clapta big win. Grob will Kosker, Shilling Gor Star. Bina Ella, a focus now show, here or not arrogant. Stop letting kind her father grow of his phobia. Tá gachra to fear the nish. On Megro, the rape on Ken reach. Gone out, Ben. An dóibh dá le an COVID an agus mína ag tosú amach, goimid mar blue card a níis. Stolen gur bheith Sean Count. Darren, your hell. Solomon Holiday. Anna, cake wall and dog lamp or commercial. Calatá Geshti got the Skiligand. No, I'm flesh and ladies. Is Talag Ross, Ní Talag Jake there. Toki Shay. Right, I'll rub one down here. Shut the middle. Fun me, from me trainer and political stock near Rugby and Arson. Nishak Shears and Boger. Show them, Rachel. Today, you're convertible. Oh, it's very long again. Very chin. Oh my gosh. The joy? These fair folks. Right, I'll plan script from up. Well, éiste tú am níos ní, agus bhí sé dulthir an sal an grin a thuúpa, agus bhí mar go mancha. Bra an cóbháin má aig tar éis an dín glasála seo, an tríú ceann an ceann pasa. Cad é marga ar Tom féin chun bán an sneachta. €10. €10. Panas atá an tan seo déanta. Plóda? Well, bhí sé ar marga, mar ní raibh ar fada éanam. Came part Narian too. Sinead tú sa heckles a reach. No glór dhéanamh gin, Tommy Cuan. Tar air the cuar an féin an nudí nádi. Well, poor and Count is fair and two some heckles. Yeah, an tú sa heckles, wow. COVID in a. Ní ha, Taim Cree, bhí an fear bocht de glana. Hold on, Tara. Gonna swear, but it's a good for sheer glana. Be in school in the law. On sale, full guard, you lift one more shot of loss for that. Is Misha not doing it by also pickles? Tá gachard sa tail fócaigh ar cuibse. Na dtíine glóir go ho stair. Frahas nos co-loaded leis go ní. Cé ná brudas leis riú. Bhí an nos san am. Toss go Calatá Geshti go Stevie. Frahas sa sé. Roger ba é nóíra. An tú sa heckles, Ní bhína is a good ribbon é for the den fá better sale than a Docker.
An saoil cógar ní list a gunnar an tála Rossford. Seo an tórsan? Ó, a hiarna. Is brala mé, tá sé ar nós dréachta. Monica, tuig an gúil gachar cólúpar ach an bhfuil Ainsley inicr gur féidir é seo cumad. Tóg agus fáilta. Conas is féidir marachtain frin seo? Cos nó sé seo a lán airgin fá raí na gacu. Gan macúntan over ar fád. Is dólam gur an gáir déirnach ag an túsal heicils. Tá cósás go an bhain se hart. Me se leis, blian am lá na mú. Blian na mú, na de fuúta ach mí blian na mú domsa bhíon. Ar sé cumiste gur fád ábhar. Cad é an cuairsa aircha sé ghéis nó an tis a ran banana for doing idirlín. It is a wrong banana. Ní hat in efra bro ní celt le seán mar acu. Cad é nuair tú meis? Cad má míle lasciú mar ná rás agus mar máthar crína sa bhailin, high risk aber ach man a rás a leis ní raibh aon duna eile leis ach an éir. Is rómatá sé. Well, ní ar bhéon bhí riomhar nó sé. Agus ní bheith a héad an na rís. Le cún a déis na maid na mhuire. An lad, táfuair go breise go hanis ach bhí crack again comá an cuoine of round má seo rion. An cean bhar gur bhééis sé bhar sé agus bujair. Óúpla ar hágar national skill an crap. Ran bá seo bum. Cintáis é seo go tastal siú. Í cos an sé focail agus an sin leis na pusacán. Well, le héad ar clochta. An cuiileh. Right, what's the cógára?
So sin lápá in is tíra. Tá máiste ó bhla fáin rá a máiste á sin díra, chunig go mar sin be chéile. Cé tá san? Stop sin, níl sin tír. Right, tas a gé éfik níos tíra. Cé tá geiste go bháiste. Tas a gan dawa. Céime sé? Céime se. Céime sé? Céime Céime se. sé? We're not people around Garner doing come out. Ar nos cadé? Well, Oleg Sean. Oleg Sean book. Oh, Shag, Roman Creed. Cadé na be, cad bhna dó. Well, tá is agad go bhfuil Seána ag bar Sean agus Sean fear arhí ach níl is agad vertical é. Well, thosaigh an saoil sa bhráid sin. Ar an tapla céile. Níor airing. Ar some day, aber nothing. Well, bhfuil ána le sean sa fasáiste, ní raibh aine eile timpeall mar sin chahaidir labhta chéile. Tá is go cé go náchas atá, agus an thosaáin ar Murtica. Well, is there anything rather than có rá? Oh, and Nora. Oh, Sean, hi. Hi, gonna stop you. Go on. For the burger, for sure, that's. Oh, yeah, screaming Martina was didn't she go fucking? Oh, our bucket big girls are every shade class. I'll put the group with us. Go on. Bhá donna daoine. Oh, bhá, cin Gosh, yeah, but everything. Dúir mé bhfuil an jab facht ag do mar crína? Can't make off. Se le slán. Oh, Sean like this overrun about. Dul mé Bertco ro darts an I chuna chéad cin eile a thugann. Ag caiimrí dar san áid, an cuiomh ran na zoom le mástra sa luasa. An Queen of an Augur get she ball and air her father. Ó bhí dearan a fáinna chatte an Right, níl ga chéine linge fóil fannaí tamlín eile ach den géad rang eile ar féidir libh ar fada bheithin sá in am libh rudóil. Well, táman sa a bhástrás. Has sa gomis sin seo níl am láirt leatsa ach leis na daoine a bhí déanach. Well, aber lo siúdéis sin mar sin. Go bra. Right, chuna sa chairig libh leis an obair bhaile ar réir. Cén over bhla bhástrás? An obair bhaile a cheolalas sa riafos leis an ceangaltána ná habarlum nach bhúra Sa rifas dúirt tú gribh ceangaltán ann ach níor aon ceangaltán agus an sonníor iscin cén a bhla chuna dhéanamh. Right, agus níor smuoinnig éana goibh a riafos sa cheola chuma míú nach raibh an ceangaltán chuirthe sús leis an rin. Níor maidir líon ag obair bhástrás. Gan dátan ní raibh. Right, chuir sús ar Google Classroom é. Níl má Google Classroom ag obair a bhástrás, an déit tú ag chuir suas ar shared screen? Go bra déanad san chuma. An féidir le é seo cruúsa ar Gmail mar tána gobar má go háanamh. Ó do go háin! Canna ná bach. Go bhór a dí sin a ga mé na héanaí anmh timpeall asá. Be chuirda a dhéanamh é mar TikTok a bhástrás? TikTok? Cad é sé TikTok? Han tú frozen. Hello, gluisin tú mé. Gluisin sibh mé. An tús a lo rion. Córás go dtí seo. Donal, bhfuil tas a fós sa labig? Donal! Airig in is díoch nó betún fágant an rang. Donal, níl cad go tachdí mar rang is tú fós a do cholle. Right, ha tú fágant an rang. Slán leat. An bhfuil cad go dul gníon lehars? Gan dát conal ha tú idir hiig féin a raig leat. Cadú tú déanamh mé hé go bhástrás? Seán ó Marí. Buin an picúr san na nistíoch ar an buinte. Tá sé seo methe fór a raig. Seáil riomfas go dtíon príomhide, betú a leabhar leis as bed a dul a dang bháil le a héis móthirí. Fágan rang in nistíoch. Slán leat. Hanna an díal.
Connell? Connell, mocht de camera. Connell, mocht de camera, ha? Hoogst de phone ac yn lars. Connell! Wil ik zeggen in Connell's camera, Connell voegen. Connell! Tá sa gom cad is math ran. Cuiva hadde fictúr bonos cion. Ha sé Right. Sinné, hom críoch na leis an rangsa, ha sé seo methe haar fór ar fad. Ha me dír tachtan sa as an a bhúine, agus níl éine gwibh ag Ha me tógant sire tish ma hóra. Slán live. Bhfuil éine bura faoin aiste?
all over the world, all over. All over, all over the world, all over. All over, all over the world, all over. An cédal síos bhailm tréaslú le daltaí na hiidir bliana as an seo úntaach seo a chur fáil dún im líana. Gandát bhí go leor dúshlán ag buint le seo im líana ach tá cruthaíocht na daltaí go mór le feiscint go raibh siad an ann teachta dír na dúshlán sin. Ba bhailm mo buchas ó crí a gháil leis na múntóirí a bhí buinte leis comá a thug a am gur fial fláthúil. Sin iad, Deirdre, Máire, Gabor agus ána bhí a cabhrú ó thaobh na Gaeilge comá. Gandát bhí bliain úntaach a goibh im líana, cé go raibh go leor deacreachtaí agus dúshlán de bharr na pandéime. Mollam sibh as teacht tríd na rudaí sin agus an méid sin a dhéanamh agus an méid sin a bhaint amach. Go leor dúisina búta ag daltaí agus bhí an rán fortaíocht go húntaach. Asúlagam gur bhaint sibh tainmh as an bliain agus as an idir bliain agus gúil sibh fiachan de raigh in éise drob bliain a cúig. Gandát idir an dálín beag an saoire a gcuin agus a gaibh buin tainmh as son agus be míad réagla dul a ríis a mí lúnasa. Gur amach agaibh. Radio Sedera, you know? Sinead. Yeah. Leis na múntóirí den éigean sa chúla. Yeah. Let's hear a burning yeah. Thank you.